Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Ina. Saya program Smart Detox tahun 2014 yang lalu. Waktu itu saya memang sedang montok-montoknya ya. Berat saya 74 kilo dengan tinggi hanya 150. Lalu overload pekerjaan saya waktu itu sehingga saya sering serang migrain dan vertigo yang memang dari SMP saya derita. Hampir setiap 2 hari sekali saya harus minum obat menghilang nyeri kepala. Dan alhamdulillah setelah saya program, berat badan saya turun 10 kilo. Kemudian sampai hari ini saya tidak pernah lagi menyentuh obat sakit kepala. Ya, kemudian kolesterol saya alhamdulillah tadinya terbalik, yang jahatnya naik, yang baiknya rendah ya, jadi sudah kembali normal. Tapi ada satu pengalaman yang saya ingin bagi. Saya baru saja pulang dari, alhamdulillah ya, pulang dari haji. Kemarin saya tanggal 24 kemarin saya pulang selama 23 hari. Alhamdulillah saya tidak ditunjuk sebagai dokter kerombongan kloter, tapi saya bawa obat. Di samping obat kimia saya bawa juga item dari Smart Detox. Nah, saya bawa Proaji, kemudian saya bawa klorofil, saya bawa Mistika, Colostrum ya, seperti itu. Dan yang selama perjalanan pasien saya banyak, jadi hampir semua yang di rombongan itu sakit. Ada yang bahkan baru berangkat sudah sakit, batuknya luar biasa, batuknya itu dalam ya sampai keluar darah seperti itu. Nah, saya pergunakan Proaji, saya berikan, kemudian klorofil saya berikan, bahkan ada yang kakinya lecet karena harus perjalanan lalu panas, pecah-pecah ya kulitnya, itu saya buang, saya nekrotomi, saya kompres dengan klorofil. Alhamdulillah dalam waktu hanya 3-4 hari bisa kering seperti itu. Saya bersyukur sekali. Dan alhamdulillah saya, bukan menyombongkan diri, tapi selama saya menjalankan ibadah sampai hari ini, saya tetap sehat, alhamdulillah. Dan saya selama 23 hari bisa membantu banyak orang dengan produk Smart Detox seperti itu. Terima kasih Smart Detox. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.